Kardom, nanglitum kadokave don pusitame neli Sar Hanve Mixes Videos YouTube channel ahin pusitame nanglitum aphan pini ningkan 2023 labangso ningkan kimi ke kardom nangli pajir iklo lapen pini kepejopon, aphrangsi arong tin atum pen ahavar tin Agangbura, dak nelitum rong, Agangbura pen le niphai pho arni Rongker hini abang kepejopon lo na. So ning karong non abang ke pen akardom nangli pajir. Itum kedang tang-et pen nelitum arong sitame pamol hor manpeng chipi ta tang-etlo, kangle ta tangthu-etlo. Sari boida mande theng thin ke bak keron bak tang-etlo, bumu, buphu. Arona YouTube channel along aphan si cheron chebak tang-etlo. Thu ik boilo. Non abang ke lasi pini Rongker karkli kepejopon arnam arni aphan. Iphon non nelitum, abolo sar, Agangbura bela arju bilo sar. Duana mane bukan hai lang. To, than thili arnam mai jasemet pet kosonlo ne kethok kejirpon pini. Sop ne ke-etlo, angton pensi ne ke-etlo, nelitum neli rong anghoi langpong, anghoi langpong. Sop angton chisik iklo, pidam tula dolo. To, surolo, surolo. Terus atum itum son, pini karkli kepejopon. Oh, ok nangli ke-etlo di. Ok nangli ke-etlo. Kecho ba, keding abang ta dolo, an kecho abang ta dolo. Tanglo. Choklo. Do di. Ake kecho ni sam kecho ni sam nai. Thangthe bo. Ako moning atham thili ta la-an si pame nai. Non abang ke. Kurusar pen akor jupon si na. Punu ba, jisen pen koloso phantong. Kejirpon. Pini 5 tarik arni, kadokave ilitum rong side kali, rong be rong thak atum ta do, lasi than thili kecharli ta mesen arnam arni atum ta bang Mur bokan. Aluli mululi ta do. Anghoi langpong. Rong, rong. Ada, men plung plung bo. Cuma sen san bo. To, to. Mepik pusi chipulo. Iye bang tong kethok kejirpon de. Pini arni keme ahut. Dame arni, dumi arni. La kethok pon abang ke ar-en athu Hemphu. Lasi bumu bukan ta si non abang ke parvi par-e. Anghoi langpong. Hanpi, hanpi kali la. Anta abang la. Parvi par-e. Ora khaji. De. Apa si miramis pen. Khun met bo. Hemphu lo. Ili kebak pon ahin si non, kadokave, rat pen. Jakong anam hurang anam lo la. Chepon bom. Bumur bukan par-e pame, parvi pame, lasonsi do. Si ning arong aje angtar si kelonglo pon nanglitum kadokave ta. Kosonlo kecho kejun. Ning arong klanglo bo. Oh. Oh, lo, lo, di. Mesen. Het paklang pon lo hala abang ke hedi non nangkethan thu le. Si kadokave ta chome junme ning arong aje pen. Pai jun ta kejun di. Ok, chothek o bom. Ining ke, ining arong pik mas to. Ta. Kadok. Bumur bokan ta mesen. Arje me-ong, arje keme aphan. Angsi, angsi si kelelo bom. Kadokave ta dopet lo jo. Ok, kecholok ning apo. Hor ta kejun lo jo, hor ta kejun ini ta long jo, hor halong ta duita duita jo. Choro lo. Bumur bokan ta mesen pusi kurusar atum nangthan, lapen bi akan ta me menmen si kecho ta me dipet lo. Tupan si chojun ning arong na. Oh, ini sir lap lo yo. Kaji ma kaji lo. To, chun an chonang po. Awai le ni ta chodun lok lo, hai chumar atum ta. Mo thelo te. Klem ta mi tu mang sai lo. Ar ta mi tik di. Happy Rongker. Di. Koson lamen ke? Oh, ne Harika labang ke. Nang ke? Oh, men ajo tik di. Halo ladak. Oh, to, to. Dek kotang latum abang ke. Ok kejun. Oro kecho ning arong kachipi dak nelitum arong, sarpi ma atum adim. Sanglo ni, mut bo kan ta mesen. Bi kecho ta ek, ephong et besi pamit perlo. Lasi kosonlo, ning arong ma arong re? Ning arong iklo. Arong lo di. To. Oh, la ke dak. Komen lang lo. Achu kelok nai ni piwang lo. Oh. So, ahi kethok kejirpon. Pining Rongker sengkan. Ilitum ningkan se ejang pen achu tikipon mesen bo. Mesen. Nahang thedi. Mane choklem chotamte e kheti bati anat thuta. Ilitum rong pen. Ahu, eklem kita paduk nai nai. Ning sop pimar, mane korjang dilung atumlo, bitung atumlo, non kevang jelang ta panso chi paduk thekji. Bang phi atum saide lo lasi nanglitum kadokave ta langtha lapu abangke. Kelun ta si lang iko. Tapi ni Rongker lun ni lun ni chini ni lo. Ok nanglele lang bo. Oh, ta lapu abang ta lun jai jai. Ini Saraswati ta lun neng de. Tangte non ta thu kurusar atum pen lamthe isi hini. To. Ong ra choklo to. Koson kopilo ne. Nangli sapso sar muchot lo po. Ini make sense bo. Nangli bai kopi anatthu abang tong kethok kejirpon ne kopi anam. Thangthe bo. Kaprek ke Choring Tirong pen keklem kedam heihui chepaduk, non abangke masapso la pini prosad mate arnam aphan kipi kepajirpon labangso ahin phek ingthin ok heihui chepon chenglok. Oh, la sarman anglong tong reaction pini koson pining Rongker nangkedun abang pi aphuthak si thekdamlo. Thangthe bo, mepun met bo. Ahor tang nim toklung bo. Thangthe bo, kecho, ohan. Oi, longri te damsro, damsro. Non abangke Klengsarpo ahin pen lamthe sonsoni ardi pon. To Klengsarpo nangli ni tha. Longso. Jo, dah, dah. Ini arni. Harati. Sir, hoi. Chalo. Ning rokom chinghon pen, ano ne ardi. Ta. Chipi pon. Mulai tha. Koson. Bumun bokan mepun me-et pen pining ilitum ningkan isi kejang labangso arong pen karkli kafe jopon. Nanghin pen kopi puri. Arnam arni aphan kethok kejirpon thangthe bo. Kebeng aphan thang ave bo di. To choro lo, lamthe itum longponlo. Si non abangke. Ji. Labang isi pen neli ta ningjedetpo arnam. Oh. Ningjedetpo.